Halo, kembali lagi di channel Crown Pet Care bersama saya Mas Dok Yuda. Di video kali ini kita akan membahas mengenai penyakit batuk yang menyerang pada anjing yang disebabkan oleh virus. Untuk lebih jelasnya, silahkan tonton video kali ini sampai selesai. Di video kali ini kita akan membahas mengenai parainfluenza, yaitu penyakit batuk yang menyerang pada anjing. Penyakit ini biasanya ditularkan secara langsung maupun tidak langsung dari anjing yang terserang penyakit ini melalui aerosol yang dikeluarkan oleh batuknya. Penularan penyakit ini bisa secara langsung, yaitu anjing terkontaminasi aerosol yang dikeluarkan oleh anjing yang telah terserang penyakit ini, dan juga tidak langsung, yaitu mengenai benda mati yang telah mengandung aerosol dari batuk anjing yang telah terserang penyakit ini. Gejala klinis akan nampak pada anjing yang terkena penyakit parainfluenza ini sekitar 10 hari setelah paparan dengan penyakit ini. Penyakit ini mempunyai gejala klinis, antara lain anjing tersebut akan mengalami batuk, adanya discharge pada nasal, lalu penurunan nafsu makan anjing tersebut. Karena penyakit ini disebabkan oleh virus, tidak ada obat yang efektif untuk mengobati penyakit ini. Namun penyakit ini akan sembuh dengan sendirinya sekitar 5-10 hari mulai anjing tersebut terserang penyakit ini. Dokter hewan akan memberikan pengobatan suportif untuk membantu percepatan persembuhan pada anjing yang terserang penyakit ini. Antibiotik diberikan untuk mencegah kontaminasi silang, juga untuk mengurangi discharge pada nasal tersebut yang diakibatkan oleh bakteri. Lalu pemberian multivitamin diberikan untuk menunjang persembuhan pada anjing yang telah terinfeksi penyakit tersebut. Sedangkan pencegahan dapat dilakukan dengan memberikan vaksin kepada anjing kalian dengan jadwal yang telah ditentukan oleh dokter hewan kalian. Demikian video mengenai parainfluenza pada anjing, semoga bisa membantu. Jika ada pertanyaan maupun saran, silahkan komen di bawah. Terima kasih. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share video ini.